Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yog Kuv Xeem Yaj. Txhob nees kuv ib peb hais txog xov xwm Hmoob hnub no peb tuaj mam los yog peb saib fais mus peb vas tsa zau lus mus YouTube xov xwm ua peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus mam yog no neeg coj txij li mas twb hnub no 28, no yog 28, ob hlis 2021 lawm. Ua tsaug ntau hnub no peb cov kwv tij peb txhua leej txhua tus peb tuaj saib mam lawm. Koj puas tus, kuv tus npawg Zeb nyob no ne. Nrag na, ib tug ho ne, Zib ne, peb tuaj saib mam. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus mej puas pum nyob nrag na he. Peb saib mam na. Nyob zoo kwv tij, kwv tij txhua neej txhua tus nyob noj nyob qab zoo. Peb tseem ua neej nyob mas txhua sa nyob tom na tsis tau txhua sa tu na. Peb tseem hais lus rau hauv YouTube tseem ua neej nyob 2021 hov ho tseem muaj txhua sa nyob na, nyob ib txhob ib txhis. Peb mej ua siab ntev siab dav, ua siab ntev na, ua tag yees na. Es kuv hais lus tsis zoo los mej ua siab ntev siab dav mej mam pab sau na, pab saib zoo na, pab kuv đăng ký seb puas sau os. Hais li tsaug ntau.